Bismillahirrahmanirrahim. Kita lanjutkan kitab Turut Nasihin, masih tentang keutamaan puasa, halaman 13. Mulai dari Rawdatul Ulama. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa bi ulumihi wa bi barakatihi nafa'anallahu fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qila dan ngendikake apa al-muradu ta'i kang den karepake isomi kelan poso iku qahru atuwillahi, maksa musuhe Allah. Fa inna wasilata syaitani, mongko sak temene lantarane setan iku bisyahwati, kelawan syahwat. Wa innama taqwa wa innama takwi, nanging pestine dadi kuat. Wa innama taqwi lan angin pestine dadi kuat apa syahwatu, syahwatil akli wa syurbi, kelamangan lan ngombe. Fala yustafadu, mongko ora den ala faidah minasomi saking poso apa qahru aduwillahi ta'ala, maksa nyerang itu memaksa musuhnya Allah ta'ala. Wa kasru syahwati, lan mecah syahwat. Illa kejaba bitadlilin nafsi, kelawan ngesorake nafsu atau awak. Bikillatil akli, kelawan siti imangan. Walidzalang krono iki ruya den critakake fi masyru'iyyati shaumi, ing dalam kitab masyru'iyyati shaum apa Allah taala satemene Allah taala iku khalaqani take sapa Allah al-aqla akal. Faqala mongko ngendika sapa Allah aqbil madhep sira, wa aqbala mongko madhep sapa akal. Sumakola ngendika sapa Allah adbir mungkura mundura, fa adbara mongko mundur apa akal. Sumakola nuli ngendika sapa Allah man anta wa man ana, man iku sapa anta uta sira, wa man iku sapa ana uta ingsun. Kala jawab soal akal anta uta panjenengan iku Rabbi, pangeran ingsun, wa ana uta ingsun iku abduka kawula panjenengan ad-dhaifu kang lemah. Faqala ndika sapa taala ya aklu ya kal ma khalaqtu khalqan a'azzu minka, ma khalaqtu ora nitake ora gawe sapa ingsun khalqan ing makhluk a'azzu kang a'azza kang luweh mulya mingka tinimbang saking sira. Suma khalaqan nuli nitake sapa Allah taala an-nafsa ing nafsu. Faqala mongko ndika sapa Allah laha marang nafsu akbili madhepo sira. Falam tujib mongko ora jawab apa akal apa nafsu. Sumaqala nunggu sapa Allah laha marang nafsu man anti wa man ana, sapa sira sapa aku. Faqala mongko jawab sapa nafsu ana iku ana ya ingsun, wa anta fa'adzaba mongko nyiksa sapa Allah ing nafsu binari jahanam, kelawan neraka jahanam mi'ata sanatin ing 100 tahun. Suma akhrajan nuli ngetokake sapa Allah ing nafsu. Faqala mongko ngendika sapa Allah man iku sapa anti taisira wa man sapa ana ta ingsun. Fajabat mongko jawab sapa nafsu hu ing Allah kal awali kaya kang pertama. Kula jenengan nggih jenengan. Sumajalanun dadekake sapa Allah ing nafsu finaril ju'i, ing dalem neraka sing nang neraka kuwi siksane nek mau neraka jahanam siksa sing panas tetep kuat, tapi dikai nang siksa neraka sing bagian ngeleh mi'ata sanatin ing 100 tahun. Fasa'ala mongko banjur takon sapa Allah ing nafsu.
fa aqarrat mongko ngakoni sapa nafsu bi annaha kelan satemene nafsu iku al abdu kaula wa anna satune Allah iku ar-rabbu pengiran fa ujaba mongko ngijabahi sapa Allah taala nyembah alaiha ingatan nafsu as-sauma ing poso bisa babi dalika kelawan sebab mengkono kang sinebut iskat. Dikatakan bahwa yang dimaksud dengan puasa adalah melawan musuhnya Allah. Karena sesungguhnya wasilah setan bisa bergerak itu karena syahwat. Dan syahwat akan kuat itu karena makan dan minum. Maka musuhnya Allah tidak akan bisa ngambil kemanfaatan dari puasa sedikit pun. Dan tidak bisa memecahkan syahwat kecuali dengan merendahkan dirinya, nafsunya, menjatuhkan nafsunya dengan sedikit makan. Dan karena itu diceritakan dalam kitab Masyru'iyatil Shaum bahwa sesungguhnya Allah Ta'ala menciptakan akal. Kemudian Allah berfirman, menghadaplah kamu. Kemudian akal langsung menghadap. Allah berfirman lagi, mundur kamu. Nah, akal langsung mundur. Kemudian Allah berkata lagi, siapa kamu, siapa aku? Akal menjawab, engkau adalah Tuhanku, aku adalah hambamu yang sangat lemah. Kemudian Allah berfirman, hei akal, tidak aku ciptakan sedikit pun makhluk yang lebih mulia dibanding kamu. Kemudian setelah itu Allah menciptakan nafsu. Allah kemudian berkata kepada nafsu, hei nafsu, menghadaplah kepadaku. Tidak menjawab. Kemudian Allah berfirman lagi, nafsu, siapa kamu, siapa aku? Nafsu bilang, saya, engkau. Akhirnya Allah menyiksa nafsu itu, dimasukkan dalam neraka jahanam selama 100 tahun. Setelah 100 tahun kemudian diangkat, dikeluarkan lagi, tanya, siapa kamu, siapa aku? Tetap jawab, nafsu tetap jawab, saya, kamu. Akhirnya Allah menyiksanya di neraka yang penuh dengan kelaparan selama 100 tahun. Setelah itu Allah bertanya, siapa aku, siapa kamu? Baru akal itu mengakui bahwa dia adalah hamba dan Allah adalah Tuhan. Maka Allah mewajibkan puasa ini, mewajibkan nafsu untuk berpuasa itu karena disebabkan itu. Disiksa di neraka 100 tahun tidak terasa, masih juga istilah orang Jawa dablek. Tapi begitu dikasih siksaan lapar, nafsu baru menyadari. Bismillahirrahmanirrahim. Kila dengan tiga al hikmah wa hikmah di fardiyati somin dalem diwajibake ni poso iku salasina yauman ing dalem 30 dina iku ana abana sak temene bapak kita rupane Adam Nabi Adam alaihi salatu wasalam lama akala sumangsane mangan dahar sapa Nabi Adam fil jannati ing dalem swarga minasyajarati saking wit baqiya mongko tetep fi jawfi ing dalem metengi Nabi Adam apa miqdaru salasina yauman perkiraan 30 dino. Pada mata apa mau sumangsa tobat sapa Adam ilallah mar Allah amara perintah sapa Allah Adam bisa misalasi na yauman kelawan poso 30 dino. Bila ya liha kelawan mengenit 30 dino. Dia naladzat dunia kalau saat menit kelezatan dunia iku arbaatun papat. Rupanya atang pangan wasyarab ngombe wal jima wal naumu turu. Mangan ngombe jima turu. Karena mongko sak temene papat mau iku hijabun dadi aling-aling lil abdi marang kaula anillahi taala sakau taala. Wa furido lan den wajibake poso ala Muhammadin ing Nabi Muhammad wa ummatihi lan umat Nabi Muhammad binari dalem waktu awan wa ubi halan den menangake apa mangan bila ing dalem waktu wengi. Wa utawi wa ta'i poso
iku fadlun anugerah minallah ta'ala wa karumunan kemuliaan alaina ing atase kita Bahjatul Anwar. Dikatakan juga hikmahnya diwajibkan puasa 30 hari karena sesungguhnya ayahanda kita Nabi Adam alaihissalam ketika memakan buah khuldi di surga, maka dalam perutnya masih menetap makan itu sekitar 30 hari. Maka ketika Nabi Adam tobat kepada Allah, Allah memerintahkan untuk puasa 30 hari. Tapi sehari semalam, 30 hari 30 malam. Karena kelezatan dunia itu ada 4. Makan, minum, jima dan tidur. Maka 4 itu menghalang-halangi hambanya untuk mendekat kepada Allah. Dan diwajibkan puasa atas Muhammad dan umatnya di siang hari dan diperbolehkan makan di malam hari. Itu adalah suatu anugerah dari Allah dan kemuliaan Allah kepada kita semua. Bismillahirrahmanirrahim. Bahjatul Anwar. Kukiaten cerita ke anak majusian saat temani wong majusi kura apa sapa majusi ibnahu ing anake majusi di Ramadan ing bulan Ramadan. Ya kulo halimangan apa anak ibnahu bisauki ing dalam poso ing dalam pasar. Pantoro mungkung gebuk sapa majusi hu ing ibnah. Pakola mungkung ngomong sapa majusi lima lam tahfaz, 5 krono apa lam tahfaz orang jogo sapa sira hurmatal muslimin ing kemuliaan Islam di Ramadan ing dalam bulan Ramadan. Pamata mengkemati apa sapa majusi mong majusi para among ruhu ing majusi sapa alim mong alim ilmana ing dan turu ala sariril izzati. Maksudnya huwa kadeweke iku ala sariril izzati ing atase lemeke kemuliaan fil jannati dan swarga. Faqala mongko ngendika sapa alim alasta majusian ana ta alasta ora ana sapa sira iku majusian majusi. Faqala kon jawab balangi walakin tetapi ni sami tu krungu sapa ingsun waktal mauti nalikane wektune mati nidaan ing pengundang-undang min fauqi sak nuru ingsun ya malaikat ingsun la taskuruku aja ninggal sira kabeh ing pengundang-undang ing majusian ing majusi. Fakrimu mongko padha mulya sira kabeh ing majusi bil Islam kelawan Islam dihormati kelawan ngajenane majusi li Ramadan malam marang bulan Ramadan. Wal isyaratun ta isyarate iku anal majusi ya satemene mau majusi lama ihtarama nalikane mulyaake sapa majusi Ramadan ing bulan Ramadan wajah dan mongko nemu apa majusi al imana ing iman. Pakai pamongko iku kepriye biman keduwe wong soma kang poso sapa kuwi Ramadan. Wah taroma lan mulyake sapa kuwi Ramadan sudah di majalis. Diceritakan bahwa ada seorang majusi melihat anaknya di bulan Ramadan dia makan siang-siang hari di pasar. Itu melihat langsung majusi itu memukul anaknya. Kemudian berkata, "Mengapa kamu enggak menghormati kemuliaan orang Islam di bulan Ramadan?" Suatu saat orang majusi itu meninggal. Ketika setelah meninggal selang beberapa hari ada orang yang alim bermimpi bertemu dengan orang majusi itu. Dia sudah di tempat tidur yang sangat mulia di surga. Kemudian orang alim itu bertanya, "Apakah kamu itu kan majusi ya?" Dia jawab, "Iya, tetapi," dia berkata, "tapi saya mendengar ketika waktu mati ada suatu panggilan dari di atasku. Panggilannya, wahai malaikat, jangan tinggalkan orang ini majusi. Muliakan dia dengan Islam karena dia menghormati bulan Ramadan." Maka isyarat dari cerita majusi ini, ketika menghormati Ramadan dia mendapatkan keimanan. Terus bagaimana kita seorang-orang yang berpuasa dan mau menghormati, otomatis
akan mendapatkan lebih dari orang Majusi tersebut. Bismillahirrahmanirrahim. Subdatul majalis. Ruwayat dan ceritakan Rasulullah saking Rasulullah SAW hakian hale ceritaan Rabbi saking pengerani Kanjeng Nabi Ta'ala. Kulo hasanatin utahi saben-saben kebaikan ya amal kang ngamal ing kebaikan sapa ibnu Adam an Adam yudhaifu mongko bakal nikel-nikelake sapa yudhaifu mongko bakal den tikelake lau kedue ibnu Adam apa ajruha ganjarane hasanah min asyratin saking 10 ila sab'ini ati di'fin tumeka 700 dikelang ila soma kejaba poso. Enak mau tak semua poso iku lho kedhe ingsun anan teh halim teh ingsun iku aji bakal ndal sepesun di kelang poso. Ikhtalafa mulanya ini sapa ulama fi qouli ta'ala dan pengendika ta'ala. Asamu teh poso li kedhe ingsun anan teh ingsun iku aji bal sepesun di kelang poso. Ma'a anal amal sartane sak temene pira amal kullaha yaskafin amal iku lau kedhe Allah. Wa ta Allah iku alladzi zat yujzikan bakal balas sapa Allah biya kelawan amal ala aqwalin ing atase pira-pira pengendikan. Adua te sasujine pengendikan iku ana sama satu poso iku layaqo ora tumipo apa ora tumipo fihi ing dalem poso apa riya-riya. Kama kau barang ya kau kan tumipo apa barang fi ghairi ing dalem saliyane poso. Yani riya krono satu riya iku ya kau tumipo apa riya libni Adam kedue Adam kedua anak Adam. Wa inna sauma mongko sak temene poso iku syai'un suci-suci fil qalbi dalam ati. Wa dari kata mengkono nama saumu syai'un fil qalbi wa anal amal sak temene amal iku la takun ora ana apa amal ora ana fil hara ila bi harakati kala kejebuk lan berapa obah pergerakan ila sauma kejebuk poso. Nama sak temene nama huwa anu bisa cari poso iku biniat kelaniat. Allati tukhfi kang samar apa niat anin nasi saking menungso. Wasani halan ta kaping pindune iku anal murada sak temene kang den karepake bikoli dalam pengendingan Allah Taala wa ana azibi wa ana satuna Allah iku infarada dheweaken sapa Allah menyendirikan bi ilmi miqdari sawabihi kelawan ngerteni nginawerui perkiraan ganjarane poso wa tab'i fa ajrihi lan nikelake ganjarane poso. Wa amma ghairuhu lan anapun tahe saliyane poso iku minal ibadah sing ibadah iku faqdun sepi ora ono wis faqdun sepi kesepen yaqutla iya telau kang ningali kang bisa ningali alaiha ing atase ghairuh minal ibadat apa ba'dun nasi ba'dun nasi setengahing menungso. Masali suha utai kaping telune akwal iku makna qolihi maknane pengendikan Allah Taala asawmuli wa ana azibi ayat tegese ana usah temene poso iku habul ibadati luwih diseneng-senengi ibadah ilaihi murgu Allah wa rabbiha lan kaping papate akwal iku alidofatu nyandarake ilahi marang Allah wa ya taib ibadah iku ibadah sing saliyane poso iku idofatu tasyrifin nyandarake den mulyake wa tata'i fin lan ditegel-tegelake kama kal barang yukol dengan dikake apa baitullahi omai Allah wa khamisu halan tai kaping 5 akwal iku annal istirna krono amre sumuke amre cukup ane toami saking toam bahwa dia saking to bangak ane toami saking mangan bahwa dia saliyane mangan ya syahwat yang syahwat iku min sifati rabbi saking sifate pangeran palama taqarraba mung semangsane paparek sapa sok ing mung kamposo ila Allah marang Allah bimakan barang yuwafiku kan coki apa soim sifat tihi ing sifati Allah adhofa mung nyandarake sapa Allah hu ing poso ilahi marang Allah wasati suwate kaping 6
akwal iku anal makna sak temene mano iku kadzalika kono mano lakin tetapi ini binisbati kelambang den tansake ilal malaikat marang malaikat li ana dzalika kono sak temene kang sebut iku sifatuhum sifati malaikat sabi uhalan te kaping pitu ne akwal iku ana jami'al ibadah di sak temene sakabehane ibadah iku iwafa dan tuhoni bi minasaki ibadat apa mazalimul ibadi pira-pira penganiayaane pira-pira kawula illa siyama kejaba poso wa tafaqalan sepakat sapa ulama ala anna murada ingat kejaba ing atas sak temene kang den karepake bisa wiklan poso fi qaulihi ing dalem pengendikane Allah rupane aswamu li wa ana ajbi iku siamuman posone wong salima kang slamet apa siamu posone wong minal ma'asi saking maksiat kaulan ing dalem pengucapane wa fi'lan penggaweane miftahus shalah ruwiyat dan ceritakan Nabi transak Nabi alaihi wasallam anak setan Nabi kala ngendika man semua koma kang jumeneng sapa wong ke salat sapa Ramadan ing dalam bulan Ramadan iman ka hali iman mahtisaban lan amrih ganjaran ufira mengete ngapura lagu tulung apa mabaran takut tamakang dijaba minan dan min dambi saking dosane wong sedekah bener sapa Rasulullah utusane Allah fima indal qala kang ngendika sapa Rasul Indonesianya kita lihat dari Zubdatul Majalis. Diriwayatkan dari Rasulullah menceritakan kepada sahabat tentang perjalanan beliau dengan Allah. Allah pernah berfirman, setiap kebaikan yang diamalkan anak Adam pasti akan dilipat gandakan untuk dia. Pahalanya dilipat gandakan mulai di 10 sampai 700 kecuali puasa. Karena puasa adalah milik aku dan aku yang langsung akan membalasnya. Kata-kata ini, kata-kata atau firman Allah ini dalam hadis qudsinya, ulama berbeda pendapat. As-sawmu li banyak bisi wa ana ajzibi disertakan perbedaan ulama dengan kata itu karena semua semuanya itu milik Allah dan Allah yang akan membalasnya. Jadi pahala puasa Allah langsung yang akan memberi pembalasan atau pahala. Kalau kita baca Al-Quran satu huruf 10 kebaikan, tapi Allah masa puasa tidak ada yang tahu. Pendapatnya ada sekitar berapa ini? Ada 7 ya. 7. Yang pertama, puasa tidak akan mengena sifat riya. Seperti apa saja yang selain dari puasa. Berbeda dengan selain puasa. Karena riya bisa terjadi pada anak Adam. Sesungguhnya puasa sesuatu dalam hati dan itu semuanya amal tidak akan ada kecuali dengan gerakan, kecuali puasa. Puasa itu dengan niat yang niat itu tidak tampak oleh manusia. Yang kedua, yang dikehendaki dengan firman Allah ini bahwa Allah ana azibihi, aku akan membalasnya langsung, bahwa Allah menyediakan puasa dengan pengetahuan perkiraan pahalanya dan lipat gandakan pahalanya sendiri. Adapun yang lain selain puasa, ada ibadah, itu tidak. Bagi manusia sudah tahu itu pahalanya berapa sudah tahu. Yang ketiga, makna dari ucapan itu atau firman Allah, puasa adalah milik aku yang akan langsung balasnya. Maksudnya bahwa puasa adalah yang paling dicintai dari ibadah, dicintai oleh Allah. Yang keempat adalah disandarkannya
kepada Allah. Karena sandaran ini adalah menyandarkan kemuliaan dan lipat gandakan. Berarti puasa itu jauh lebih tinggi lagi dibanding yang lain. Disandar kepada Allah. Seperti Baitullah itu kan rumah Allah, itu beda. Mekah dengan tempat-tempat yang lain itu lain. Itu mulia dan dilipat gandakan. Yang kelima adalah sesungguhnya cukup tidak membutuhkan, cukup itu tidak membutuhkan makan atau yang lain. Syahwat adalah sifatnya Tuhan. Maka ketika orang yang berpuasa bertakarub mendekatkan diri pada Allah dengan yang mencocoki sifatnya Allah, maka Allah akan menyandarkan rasa itu pada dia, menyandarkan dia kepada Allah. Yang keenam, bahwa makna seperti itu, tetapi dengan dibangsakan malaikat. Sama dengan yang nomor 5, tetapi sifatnya dinisbatkan kepada malaikat. Yang ketujuh adalah semua ibadah akan diadili. Wafa itu diadili, akan diperlihatkan gelapnya, penganiayaannya, terus perhitungannya semuanya, kecuali puasa. Ulama bersepakat bahwa sesungguhnya yang diharapkan atau yang dimaksud dengan puasa dalam firman Allah dalam hati kursi, as-shaumu li ana asibihi, puasa adalah milikku dan aku yang langsung akan membahasnya. Dan puasanya bagi orang yang puasanya betul-betul terbebas atau mampu menjauhi dari maksiat, baik secara ucapan maupun perbuatan. Dilihat dari kitab Miftahul Sholah. Yang terakhir, diriwayatkan dari Nabi SAW, Rasulullah bersabda, barang siapa mau berpuasa, mau menjalankan sholat di bulan Ramadan, tarawih, tahajud dengan iman dan penuh pengharapan pahala dari Allah, maka dia akan diampuni dosanya yang telah lalu. Maha benar utusan Allah apa yang telah disabdakannya. Demikian, semoga bermanfaat. Al-Fatihah.